Noticia de última hora. Se ha descubierto que el hombre ronca más que la mujer. Nada, eso no es una noticia. Lo que pasa es que la pregunta es, oye, ¿a qué edad tú empezaste a notar, o tu esposa empezó a notar, que roncabas más de la cuenta? En mi caso fue después de los 35. Dice mi esposa que yo, tú sabes, pasé de roncar un poquito a, creo que estoy en el nivel medio ahora. Ahora, si tú roncas normalmente así boca arriba, eso quizás sea normal después de cierta edad. Ahora, si tú roncas de lado también, ya estás embarcado. Estás embarcado, ya vas en camino a hacer un barco esto, un crucero, roncando. Y si estás cansado, peor todavía. ¿A qué edad tú empezaste a roncar? Cuéntame.